Yowe. Baba pasina oswa. Kani nyangaze. Nada kunyangaza wenda dinire. Vunza da pasina oswa ndatuka naye. Ndobvunza mai. Mai vani. Ini andisi mwamuna wako. Mwamuna wangu ndiani. Ndobvunza mai. Mwamuna wangu chintwara zvano ndisiya kuno mwamuna wangu. Ini ndindo kwa. Waka uya panapa wanga saka ndakamba kuende gati ndiye baba. Vapo. Ndibveko ndiende gati. Benzi ndiyo ndakavunza mai uswabe. Ndadavunza mai ndo wakandi. Ini ndondorwa ndokuzi. Endayo ndorwa. Yo. Basi panapa andisadi mundu. Andisadi mundu karamba wewe ndipeketera mai. Kana kuemesedzana tinotoenda nyama. Udama. China mwanarume. Shire baba. Na shire ndio. Ngoto chinga. Wewe kuti sana zate. Ai. Ya. Magate wali baba. Ma sasa sema ni. Sasa. Baba ni kwa maga yoni. Uri nani? Wanda mbele wangu. Wanda. Unozia zile vindaifunga mwenyu. Anise kusikia kuti zibendeli wanu ngada endarangana nayo. Ile twatamu ndio wangu mene ndiwe. Zitereliani ro right pa viki. Unotozwa kozuswa mafuta zvinini magwada masanda vakawanda zuwa rimwe ndikati hamba ndakazotoona kuti paupenyu ndingatorarama naye ndiyo yakanaka asati nizoti muziramba maita zvamaita zviyani zvimusikaswa saka ngokuti muchati maona vamweni kuti muchagarisika muchazvikoni ini nani vazviri hangu iyoyo yambiro yakanaka but yambiro yacho yakada kutanga futi kundityisidzira kuti ndisasazviita yakada kuita hazvichaitiki zvinocho hazvichaitiki ngokuti zvino zvimakaenda kaenda kumagawa ndikatenga chigubhu chomafuta ichi saka zvinezvi uno muchada kuti hai muchiri kuza zvinotambira muchada kureketa zvakawanda ndinokuda moona mafuta apera matinganipetukire zvii ndopandokudira manyuni wakatondibatsira pea nditi tatorya muri usina mafuta panapa apera modi ndonga ndataana yomuzvona aiperi ari panapa mai mwana iwo mupenyu tinotobatsirana basi uya nenga asikati kubatsira riya rairya mari yangu riya iwewe totodanana ndakatotanga kuzvirota tisati tadanana kuti ndichazonge ndeigara newe muupenyu zvakanaka tichamboona tazamba zvokurya mbaemba yengo anditi unoona apa zvipakaita ndichatenga zimubhedha rekuti unogona kutonge takaedzana naro rotoda futi kwiro rekuti tikwire ndiro mungamba ashuma baba apana ndatenga bhiya akara kuti chii